Iqnan khawf tiqpov yawqgar navluf jawr-eu aqyuif aqnyir aqdui aqkaqzaq maernmr deuq naeq-aer tiqpov par joerlar ma aer lawq. Aqjeq mirnae laer nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dawqpaeq taq-awr yawdaef daefnya-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmrlar-awr nae, aqjox-aer yamr yashar-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, iqnan khawf tiqpov par dzawgeuf lar kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ghawqba yaerkhaer ghoflar-awr, yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu laer aer ngae, aqdui yaerkhaer ghoflar-awr yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu laer aer ngae, aqjox-aer yamr-eu yashar-eu, aqjox-aer yacan te-eu, aqjox-aer yapyeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr yaghoe-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqjeq mirnae dawqpaeq yataq-eu, yaerdawq nar-awr sardawq ghov-awr, aqdui aqjox-aer yamr yashar-eu garkawv-anr aqdui dzawgeuf kar-eu. Yawbae aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqur ler minav-aer, heulof-aer sharnoeq mawf mir-a. Iqnan sharnoeq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, oeq jeq bi sharnoeq mawf nya. Yawqghaq navluf nuima-euq lafkhoer Jarlif-anr dawqpaeq taq-eu hawr-eu, nyiq jeq tiqjeq, aqyawf-euq nuima tsaq-eu jeq-anr pov-eu, smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali nae khaer-euq jeq mrnya ni, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Miqyaer-anr guiqlanq yashar-eu, oeq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq gharduq sarkir yakamq mae laer aer-eu garkawv, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi ghofdmr dzaelar-awr, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ma laer aer-eu khawf, ghawqmya pov Miqyaer-euq Jarlif-eu dawq-anr dawqpaeq maqtaq-a. Yawqha-euq nuikhanr taef-aer pov mae. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu aqgeu jeq nga, Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu aqgeu jeq nga laer aer-eu garkawv-anr, aqduimaf yawkhav-aer maqpov-a. Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni, Yeqsur Kali nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr aqdui mrnya sharnya ni, Miqyaer-anr yaghoe mae laer aer-eu khawf, ghawqmya pov aqdui Miqyaer-anr ghoe-eu jeq-anr ghaq baq-awr, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr yawdaef daefluf mae. Daefluf mir-a laer khawf aermawf mir-a. Teubaqda nae oeq dawq tiqdawq lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-euq gharduq aqdui sarkir yakamq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae Jarlif-eu dawq-anr dawqpaeq yataq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq, ghawqmya pov iqnymr heulof-aer aerluf gar yamawr-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer pyeufluf-eu nga, aqjeq mirnae heulof-aer pyeuflar la laer aer-eu garkawv, iqnan aqduimaf ghovshaw-eu gharduq loq mae. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer heulof-aer aertaq, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqjeq laer aertaq nga laer aer ngae, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 35, mq hawr-eu mir maqjav coer ni yabyov-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq dawq tiqjawr-iq maqbyov-ir-a laer aertaq. Jarlif-eu dawqkawq heudawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, iqnan aqduimaf mawrluf-eu hawngae byov-ir nya paq-anr maqghae, cawv-ir nya paq-anr maqghae-a. Aerkhawf ni-aq, tiqnan keuvle ngae-aq, iqnan aqdui mawrluf-eu heudeuq dawqtawvluf yacawv-ir jir-awr, dawqtawvluf yabyov-ir jir mae. Iqnan aqdui mawrluf-eu heudeuq dawqtawvluf byov-ir-awr, aqdui mawrluf-eu heudeuq dawqtawvluf cawv-ir jir-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-aq maqcawv-ir nya. Miqyaer-euq dawq-aq maqbyov-ir nya. Yawqdawq navluf aqdui naeq-aer jav-awr, yawqdawq navluf iqnan aqdui-euq maeqshi ngaeqtaq yaf-euq dawq heudeuq tiqnan keuvle ngae-aq, aqdui-euq myav-anr yamawr lar mae. Jarlif-eu dawqkawq heu yawmuiq paq-aer sharnoeq. Mq hawr-eu mirtsaq maqjav coer ni byov-ir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq tiqjawr-iq maqbyov-ir-a. Uqshoe guidzeur yaf-eu lof-aer, Maqtaeq-eu sanqbof 24 yawnyir 35 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, maqbyov-ir nya, maqbyov-ir nya-eu baqdanae, iqnan aqjeq laer pyeuflar luf nga. Miqyaer nae baetaq-euq mq hawr-eu mir, uqshoe dzeur yaf-eu lof-aer aqdui hawngae byov-ir nya-awr, cawv-ir nya paq-aer maqghae. Aerkhawf nar-aq de, teumirnae Jarlif-eu dawq lafkhoer kharaer taq-eu dawq dawqtawvluf, iqnan byanlar luf gar aqdui yamawr mae. Aqjox yamawr nga. Mirtsaq khoertav heuzir maqjir minav-aer yapyeuf lar mae laer aer-euq garkawv, iqnan aqjeq pyeuflar luf nga. Yawbae tiqjeq, shaq-eu zanq-eu jeq, ya keuvle mae laer aer-euq khoer, iqnymr keuvle luf nga. Maeq-eu shuf-eu jeq ya keuvle mae laer aer-euq khoer, nymq-mr keuvle luf nga. Nar-eu gawr-eu jeq ya keuvle mae laer aer-euq khoer, iqnymr byanlar luf mae. Haeqsher, Miqyaer-euq dawq byov-ir taef-a lor. Miqyaer-euq dawq maqbyov-ir-a. Miqyaer-euq dawq cawv-ir taef-a lor. Miqyaer-euq dawq maqcawv-ir-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq navluf, nuima-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar noeq-awr, nuima-euq lafkhoer nae iqnan aqduimaf ghoe paq-aer ghae-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer nyaeftaeq taq-awr, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr yawmuiq paq-aer ghoe kar-eu. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer Miqyaer aqduimaf-anr aqjeq laer khaertaq laf nae, mq hawr mir byov-ir-eu khawf ngaq-euq dawq maqbyov-ir laer aer-awr, shaqyanq ya keuvle mae laer aernar iqnan keuvle, maeq-eu shuf-eu jeq ya keuvle mae aernar iqnan keuvle, nar-eu gawr-eu jeq keuvle mae laer aernar iqnan keuvle. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav Covid 19-eu baqda mir khanqlanr saef nga. Nar-eu gawr-eu jeq ya keuvle mae. Arnar tsawrhaq ghawqmya ghaq, tsawrhaqzaq nae janr-euq nargawr nga jer. Arlawq, tsawrhaqzaq nae janr-euq nargawr nga jer laer, nargawr khoertaef lawr nar iqnan byov-ir paq-aer ghae nga. Aerkhawf Miqyaer nae aertaq-euq gar iqnan aqduimaf tiqpov par hawkhof-aer ngae, nar-eu gawr-eu jeq keuvle-awr, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-awr, maeq-eu shuf-eu jeq keuvle mae laer, iqnan ghawqmyani gar ghae maqmr jaq nyani shaqluf nga. Maeq-eu shuf-eu jeq ya keuvle mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aertaq-euq, Yeqsur Kali nae khaertaq-euq jeq-anr iqnan aqduimaf mr kar-eu. Aqjeq laer khaertaq nga, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28, yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar irdoe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer hawr-eu Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-eu tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Maqngeur nar bartirsaq mr naeq-awq laer khaertaq mae. Heulof maeq-eu shuf-eu jeq par keuvle-euq mirnae, iqnan aqdui-euq nuima-euq lafkhoer jan-eu jeq ghaq baq-awr, sharnoeq-awr sher, jan-eu jeq ghaq baq-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali nae khaertaq-eu jeq-anr iqnan aqduimaf mr-eu gharduq yawtuv tuv maqmr nya. Yawtuv tuv maqmr nya. Kalizaq mur ghawqmya mur, ghawqmya gar, ghawqmya pu, guiqlanq shar-eu, uqduq tanqnymr khawf piqtaeq-eu laer yagaq mae. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav shaqyanq keuvle-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf heulof-aer shaqluf gar yamawr mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur Kali iqnan aqduimaf khaertaq-euq nawmaf ir-awr, aqkaqzaq jawrgar taef-aer maqngeur, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir-awr nae, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-aer, ngaq-euq zaq pyeuflarni mr-ir-awq. Iqnan aqduimaf khaertaq mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf lafkhoer ghaq baq-eu jeq anr mae. Ghaq baq-eu jeq jov-anr nga. Shaq-eu zanq nar-eu gawr-eu jeq keuvle-anr, maeq-eu shuf-eu jeq keuvle-anr, maqya dzaq maqya dawr, arlawq shaqyanq keuvle nargawr keuvle-euq baqda mir, maqir nya maqlar nya. Heu mae. Iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, maeqnaeq ir-awq laer aer-eu khawf, nuima-euq lafkhoer nae nuima maqkeuv-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr maqgaq-eu, Miqyaer-anr yawmuiq paq-aer maqsiq duq-eu tsawrhaq deuq, khanqlanr guv-eu jeq javluf mae. Teumirnae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox yamr la? Aryamq tsaq ngae taef-aer yamr la lor. Aryamq tsaq ngae taef-aer yamr la lor. Meuq yawshar ngae taef-aer aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq la lor. Maqngeur-a. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqjeq aertaq nga. Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aryamq arlawr aqdui maqya caer-a. Aryamq arlawr aqdui maqya caer-a. Jarlif-eu lafkhoer, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-awq. Aryamq tsaq ngae maqaer, maqtsaq ngae maqaer, laejae-awr maeq-awq. Yawlaeq-anr toeqmaeq-awq. Yawkhav khav-aer maeqpar tsovpar-awq. Ghaq bif-awq. Nuima ghawqmanrni taq-awr maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aertaq. Aryamq tsaq ngae taef-aer aqduimaf Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur. Aryamq tsaq ngae taef-aer aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu maqngeur. Aryamq kharya ngae taef-aer aqduimaf gar mr-eu maqngeur. Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu jeq-aq, ngaq-euq aryamq maqngeur nya siq, aryamq maqtsaq lar ngaq siq, maqdan nya siq laer maqngeur. Aryamq tsaq maqtsaq-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq maeq duidui-awr, Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-eu garkawv sarkir kamq duidui-awq. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nae kakhof-eu garkawv aqcawq-euq maeqshi khawf sarkir yakamq mae. Aerkhawf, aqdui Yeqsur Kali-anr maqtaf nar, Yeqsur Kali Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, ngar khawf aqyawfmaf-anr maqtaf laer aer taef-a. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq. Teumirnae, iqnan Kalizaq laer aer-eu-aq, saqlaq deuq taef-aer Miqyaer-euq dawqkawq ja-eu maqngeur. Saqlaq deuq taef-aer Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-eu maqngeur. Iqnan Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu, Yeqsur Kali-anr siqduq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf sarkir yakamq mae. Aqjox yakamq nga. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ma. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, Lurkaf-eu sanqbof yawhuiq 12, yawnyir 8 hawr-eu 9-eu lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr taf ma laer aqcawq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr taf mae laer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq maeqshi tsawrhaq-euq zaqmar aer taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maqtaf laer aqcawq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maqtaf laer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi tsawrhaq-euq zaqmar aer taef-a. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq garkawv aqduimaf sarkir maqkamq, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-euq garkawv aqduimaf aqcawq-euq maeqshi maqja nar, hawsher, iqnan aqduimaf aqjox ghae jeq nga. Tsawrhaqzaq ghawqmya pov, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq-euq maeqshi paf jan-anr ir nar, Miqyaer-euq zaq-anr maqdur, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq-anr maqdur. Teumirnae, Jarlif-eu dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq par sharnoeq-awq. Lurkaf 12:8, 9-eu lafkhoer aertaq-eu lof-aer, ngaq-anr taf ma laer de, Yeqsur Kali-anr taf ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqkar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi khawf, ngar tsawrhaq heughaq ngaq-anr taf-eu tsawrhaq mae laer ngar aer ma laer aer-a. Yeqsur Kali ngaq-anr maqtaf laer aer-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi khawf ngaq-anr maqtaf laer aqyawf aer ma laer aer-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr tafluf maqlor. Maqngeur nar, yaerdawq nar-awr shardawq ghovluf maqlor laer sharnoeq hawsher. Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu laer aer ngae tiqjawr aqjox yakamq-eu, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 10, yawnyir 9 hawr 10 lafkhoer, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a. Yawnyir 10-eu lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer naeq-aer tsaqler joeler-awr, aqdui sarkir kamq-euq mirnae kakhof-eu jeq-anr za-euq ma. Teumirnae khaqmae yawqmae navluf, maeqlar yawqlar navluf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi uqduq yatanq-eu ya jaceuq-eu arnan keuvle mae. Pirlirpiv sanqbof lafkhoer aertaq lor. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan ghof ba yaerkhaer ghof-awr, dmr baq yaerkhaer dmr-awr, yaerdawq nar shardawq ghof-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aertaq-eu, Yeqsur Kali nae aqdui-anr khaertaq-eu jeq-anr aqdui laejae-awr nae mr-aer kar-eu. Miqyaer-euq dawqkawq-anr, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr dawqpae taq-awq de. Aerlawq, tiqpov par ir ma. Aqyawf nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov-awq. Yeqsur Kali nuikhanr shir-eu jeq mrnya larni, Miqyaer-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-eu guiqlanq shar-awq. Yeqsur Kali-euq gharduq sarkir kamq duidui-awq. Aryamq tsaq ngae taef-aer Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur. Aryamq tsaq maqtsaq khawf, yawqghaq navluf laejae-awr nae iqnan pyeuflar luf-eu mirkhanq sarkaq heulof ghae-eu jeq aqdui khoertav keuvle ngae, aryamq tsaq ngae taef-aer Miqyaer-euq gar maqmr ni, aryamq tsaq maqtsaq khawf tiqkawv lof-aer laejae-awr nae, lafciq gur kuirciq gur ni ghawqshiq taf nuima joer-eu lafkhoer tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar jirlar gharduq laejae-awr nae gar mr kar-eu laer Miqyaer Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer dawqsaq saq-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiq ma.